Bonjour et bienvenue dans Relire. Relire, le moment où je prends un livre dans ma bibliothèque et où je le relis. On arrive bientôt à la fin des poésies de Stéphane Mallarmé avec un deuxième poème intitulé Hommage. On avait lu la semaine passée un hommage où il était question de Richard Wagner. Lisons donc ce deuxième hommage qui sera un peu différent, qui sera adressé à quelqu'un d'autre. Mais découvrons à qui. Hommage. Toute aurore même gourde a crispé un point obscur contre des clairons d'azur, embouchés par cette sourde alpâtre avec la gourde, joint au bâton frappant dur le long de son pas futur, tant que la source ample sourde par avance ainsi tu vis, ô solitaire puvie de Chavannes, jamais seul, de conduire le temps boire à la nymphe son linceul, que lui découvre ta gloire. Voilà donc un hommage à Puvis de Chavannes. Et je dois bien avouer que je ne sais pas qui c'est. C'est un nom qui ne m'est pas totalement étranger, mais c'est quand même quelqu'un qui me semble bien oublié, contrairement à Richard Wagner dont il était question plus haut ou dans les tombeaux des poèmes précédents, à Edgar Poe, à Baudelaire, à Verlaine. Ici, on a donc ce Puvis de Chavannes à qui on rend un hommage dans un style évidemment toujours mallarméen, notamment avec l'attention à la rime. Gourde, l'aurore gourde, la gourde, c'est pas tout à fait le même mot qui rime avec sourde, embouchée par cette sourde, une sourde qui joue du clairon. Comment joue-t-elle ? Mais ensuite on a sourde du verbe sourdre, tant que la source ample sourde, avec évidemment la littération du S, tant que la source ample sourde. Et puis ce Puvis de Chavannes, solitaire, jamais seul. Redevenu peut-être solitaire par l'oubli dans lequel il est tombé. Parce que qui parle encore aujourd'hui de Puvis de Chavannes ? En tout cas, ceux qui en parlent, il y en a sans doute, n'en parlent pas assez fort pour que j'en ai eu beaucoup d'écho. Et puis, on trouve la nymphe sans linceul. Ça évidemment, ça sonne très Mallarmé. Que lui découvre ta gloire, la gloire effacée de Puvis de Chavannes, la nymphe échappée de son linceul et les poings crispés contre des clairons d'azur, le soleil et l'azur, le ciel bleu qui joue trop fort. On préfère la brume au clairon d'azur chez Mallarmé. Et on préfère rendre hommage à Puvis de Chavannes qu'à quelques stars, même si sans doute peut-être Puvis de Chavannes était-il une star, mais les étoiles brillent puis s'éteignent. Et les gloires, avec majuscule pourtant dans ce poème-là, sont
éphémère, les nymphes quittent leur linceul.